Ani sababu nyangurung den ta sado yu. Gobe gu yende ku sado yu. Na bora tande ge. Nyana na ni na bora tande ge. Biram, ka sanda ka ku mu jin ga mu na bora tani. O ka ya pa wu biye. Biram, sun sama ga la ku mu jin ga mu. Ben na bora ta fada. Bora wa ya pa wu biye. Murshid ngutana zara. Biram, nyona na ngutana bora tani, ku boye na kananga na tinno ge, ba wo nyote, ana ci ba son di wo, ma ba ji bu, gwa gwa fa bo. Biram, biya ka mo mo nchina, biya zoro, sakwera, ben dam, ko se nyora ban na mai. Wasu ne yora banna male kama yoda. Wasu ne yora banna mai bajenga yoda. Waye siro yoda. Le kama nuna yoda. O bon la ba bandu yukunna ka o ku bon ya bunga be uti be ni ku mona ka. Mom lon na gwara la lore yu iji inin gadai. Ina wure kuma abin nan ge, kunya da mun borin ge, gumuno nin, da kurwa da lan. E barka da ya, wa muslim be di boyu, na ngonga. E barka da ya, mo do wula bawu. E barka na ya sire yanga sanga wuri yu gurbaro beren ko nda wiri yu. E barka na ya modo mo gurbaro beren ko garbambi. Sire na yanga men bawo panga bawo. E barka na ya na ka mo nda wiri wuri yu ka jirin wiri wuri yu ka mun dirgana wo. E barka na ya a ti maro yede siro yede ka jiri ka mun dirgana da ba bindu ko daga bindu bita sun kuiga. Dama jimbo lema bisina silwa wuyu. E barka na ya a ti ŋwaro yede, jilo yede, yutolo yede, wata yicin. E barka na ya na wudo a bunya nga yini tui. Ila ka yiri. E barka na ya ushira mi bo mi sirwa go enzala. E barka na ya kan yiri na ka wi wo ko na yambo. E barka na ya adana zariye ba adana banka. E barka na ya kan da bi ya ngambara gumura bi. E barka na ya awa wonye tahin dinu. E barka na ya da bi ya ngabo kambu mi sabri. E barka na ya mugado mu kumande bu mi nyora ta mu kumande bu nyoda. Sinu majili. Ka sinu jili. E barka na ya mabi. E barka na ya allo lo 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 pati. E barka na ya guna yiri da wanta. Lena sarma da wanta. Lena tur da wanta. Kino wanta we. Mana yar mata ka yenno. E barka na mamam. Kumanda bumuli ku kare kare. A lu kino ne zeren ne meni bare. Kirwa yan do kirwa yan yawo. E barka na ya mama ya na kan ijenyi. Da biro ni ka da yu andiku. Da ma jimale wata da andiku karno yu. E barka na ya. Da biro bi da wanli kona timbi kallu yu bende lumu yi. Timbi na bai kan giri farin kenne. Timbi na bai da biro na bar kenne. Timbi na bai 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 da biro na kenne yam na wo do bi biga. Moyo yo tena wo do abu yanga yenne tu yenne ko yele kan giri nyandos. Le ngati yelle guti ku. Dama ni mala misina yo ya woda. Da bari yanga wura na karen karen wo. Ma kuma na yira wo do. E banda do bare wa tena no mora. Kuma na ga wa den an ligi ligi. Ara tuna wa nyum kina na ko to kuma nda ma kuma nda banga. Ni dabi lo yang hanya siyam. Ni yiri yang la ta nya nya so. Na di choyu, choyu ni ka ko na da kwai. Pata ban ka ko. Na fala wa ka yin bu ala jɛrɛ ya yi ale na mara wa ŋo ka hina ya tulu. Yibiri ne le wa le bisi na mura. Na ka ma na monda. Na ka foma na ko yo ka dir pide dula. Birko. Na bi lo ya na mo kanda ana sako mara bisu. Baro ma mini be bon. Ana do kona na wuro. Ana zaro. Ana foro. Ana burgale a galumu. Ana bo biya. Ana kanan sagaw. Ana furu. An jin gale gale. An bo busimma. Ana da na ligiru. Ana bo biya. Ana kana ligiru. An jin jin lembi. Ana bo biya. Ana ka konde ye sangaw. An cinni. Amli kumurgu. Ana bo biya. Ana kana am yarmahu. Yala mali na usida bahina shuru. Ana bo biya. Ka jin jin lembi. Amle kubi a nyora le nga turma a tibe wa wa tare si ya gaji ci. Ana ka le nga turu. Kambi nan fora no tare njoda kambi usha men ngaw. Ana cimburu. Ale kuna mburu ku. Awa ba ba mburu. Ana bo ka para ka zuma ni mburu ba berka ni ma. Bo mo na du ba le balu lambo e ko so zoro wa jo. Ana gana mburu yo, mburu yo, jana hamba zo. Ana ka zuma ni mburu yo ba berka ni mora. Mburu yo lesh. Duma bi ka bala ma bi an chenam bro. E do ka jinjir bi jino yera na bala, nga munye ya kamu. Nam da nga ka jiga nyora ka ko ka. Da bi lo ya nga mu nyo da ya. Ni bi ni le ba ya nga mu nyo da ya awun na be. Ami mo kan ya la bela. Na ka mi burdun wogu. Wa ka yi burdun wogu. E hondo da bi lo ya nga assessor ma. Ama ji sey wele ya. Dokan la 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 nya jilli. An mo ka muru mbiri na a bogo le lima. Ntani yan ka to fiji. Nanga u da biro ni ke. Ni bi yen le ba da li ya do ni bi. Si mare na bi. Zum da la ya na bi. De ma ni mare ma bi ni bi. Am ni kan bri. A jindi ga ya ya abokan dari. Gani wani de gbar do wa. Anyo da gale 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 me so ka sine bi. Ye bo. Awa mbur de wor mi ni yu kan mbur le ni mi ni bra mi ye kur kur mi ki jini ki. Yo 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 yo. He. Baba ku cing bi ni pe nya do ne. Yo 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 yo. Na ze ko ye do dinu wa kasara. Na na muro kun da la la ro ba bi ni buru. Ajana ko ya don na kun na bin bu. Muro na ga kai kurkuru shi ma de buru shi ma buru ma. Wa wa ma ra wa wala wa ko ki bi la wa ba bu ni. Ya mo ri. Mura wara bin yawo. Da bi ro ya nga mu yawo ne din a to kwe ga ni. Ajana mu me to ni ka ma ka ni ga ho ga la kwe ni ku ka ma na yi ye wa tefo. Te kan yire la ri. Oyo. Atribu yo ka tu garu ma seto an jere ba na pe kwe ga ni. Apenya mu yo sampa be yi wo pipini wane yawar chap. Mo yo yo, san pa ma yawar dama ba pin, san pa ma dama ba pin, san pa ma dama ba ma ka sa, san pa ma dama ba ni re na mo yi. Ibunde. Dia, dia, gusumba mbene gajem. Ku ya de ku yo gwa kana yibi yo, gwa ka yibi. Ayire zano bon ne panda, boro ne panda ware. Kuna ji zano ge, boro ne chewu yo, sama men karende. Na yo ya ngam, yibi di ye di ya tore ya ngam, bam pella. Am lai lai mur biro ni, awan jak kan biri yo, biri ni. Ni jama kan ka so andira, andira ni. A fun na wo musin na bo dir wa wo dir la gama ya ya ganke. Ne ka ngira musin ni dir ana jin. Ayina haya. Lai, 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 muro ka yarmam na wani. Ayina nya muro, ayada mo, musu. Haw Allahu ka jiri. Muro yin Allah ko yin tapini, ite Allahu ka jiri. Muro yin Allahu ka jiri. Diam ju. Hey, hey. Ambanga jebiri. Ayina dunya na wari. Dunya na wari. Ana honda, ana da kandiri, hidri na wai, bijira bi na wai. Dia, ana la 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 muru biri, ana hidri na wai, lima gine, dunya na wai, la ko wai zanga, ina kampila ite na wai. Da wiro ni kabi, yibiri ye ni lewa tawra ye na nimba. Na ma jimma lema ye na nimba. Zimu dana ye nga numba le nga gigiri ye nga numba. Bisimi yu ka ni do ka yargo ka jere ko legi semba una nuwa wo gu. Aya ya na bo an ya. Dabiro ye nga nyi timba. Numero mo kom nga bisi dana wo her do solo. So nka sanga ne doma amba shiba. Ara ka wara wa yi sunya. Nunda doma. Gwa ba wada veru lema ba wukdara ni ma. Ko gwa wada ni ma nyere na mo gi. Barma na ka ma burante ni shinga ferta. Bo san ni jira wona nya. Na ban san ni so so na. Anyo ni dembe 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 dam. Fer kongo ta. Yo, yo, yo. Bara ku se ma bo san ga ben ni se ka ni gulmu. Na ka ma tu na gulmu. Awa bo bo sange. Mbo sura ji, ai, awa fo be ni, a war. Ai, awa fo be ni, a bada. Ana kana nyo fo nyinga nyinga petuma yu. Ana to bo sa be mi wanga. Na sana bo kur no bo sa su yu ya na zi. Da bi ba ya nga ibi ye ni le ba tara ya nga bi. Le nga giri giri. Da ma jimbo le ma ya nga bi. Oh. Nya bu nyero nga bele le ya nguna ba wontere. Kowani kanjiri ana dabiro ya ngabi. Mono ya mamaya. Mono ya mamaya. Dia uzangi wa. Puzar dandai, ni zena wo, mbiya mapakwayu. Zingu dana ya na, ni zena wo. Pino le bele sirga ya na, ni zena wo. Boti mu dona bini, ni zena wo, botale tini, ni zena wo. Kuwe umu mindi mete. Akomo ni zena wo, ya mo ya to. Kuwe umu mindi mete, zena ramo. Awo ye mi ma ma ji, chimbo karo wo kuge. Zimba buna alora nyanta. Zimba buna tisi nyanta na bedoi. Kombo kana do. Muchiri ya ko bi na nguru. Zimba buna nguru ya do karni. Ami sama mun na tagoranda buya, mun na nguru ya, mun na korje ya ma. Ba ma diri ya wa kuryu. Buri, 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 kati. Bandela buna pia. Usman bala ya gam. Bandela buna pia. Abayo jinglo zungu setu dinne ni makten babangarta sembo kinnu mama zakam. Ajina ko manni mo china we ya wuka. Wonu ga zerenda. Nene zambiyo na la pano bako. Na wan zenya zon na bonne. Zema no be dia ku jema yama. Be ku jema na uwe. Barma kai. Yo, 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 yo. Barma na wuri anyar nyandar woran na korje. Na bermije. Kuwe kumumiga. Nganduro gada kamiga ke. Lon, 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 yawun sundo le fongo tai. Wani kaya kuwe de jili. Wale yanga mi mama. Boni kari yanga mi mama botale tini. Ayi wo ni ŋa na wa kunte. Wo bo guru nya na do. Sana liku amba botale te yi bama. Alon la lon la lon la. Me wo ko yi bisuro bille. Woyo. Yamba sibi. Agu melete biri. Ama moji mo dunya yono bona panna ke totare. Biza ga wa akan yi. Lano den dan bon yala bona den na bolle totare. Bulle ga wa akan yi. Bu more biru modre yama ya. Zama zuro bere ji ya nga bo kan yawo ni waye do madanga. Karba no yi um bere nga mi wama. Na modre ya nga mboro. Ya ba lo lo lo. Wonni ya de ni mi babu wonni ya da. Dubele jinni ya nga wonni ya de ni. Ami baba, ami baba ya nga. Laki mi turu, boka sama lariya. Lafila. Lafila balu zala yom la. Yirjo nonga kam beka atani jere zalle alafila. Alafila nyargina yom na, sarsanyi bi ayom na. Jima numbu soki. Udinna di matem pinyi. Benda wangonyi bi alafige. Alafila. Sino bene sere yanga ayom na, lubare sale yanga bi alafige. Kare udambene kumba wara sale yanga bi. Lare jenne, tingene kuru. Zangana mbo kuru ki barke dam. Iya piya. Awam ngamadan jannabiya. Iya pun kumi ba samam. Zindure batambara. Desni bedayar. Batuna kongai. Aya bata dong. Ngako abara wa undi kinwiri araba. Mo bara bandere ya ngambi. Mo bara gosman balle ya ya ngambi. Mbada dinne mukadiri muka ya ngambi. Mbada nambada ya ngambo ko yingo koda ya ngambi. Mbada zale mutayedda bidda wasi ya ngambi. Mo ya da chema bambala ya ngambi guru beri ko wanya yu. Aya da chema bambala ya wa ya ngambi ya jinga mala na ba ku ya ngambi yu. Aya da bansi kembe wa guru beri ko wanya yu. Kabo ya ya da duma ya. Kana dun liri bana nyo. Tangura kam bara kinyima. Uza bara nya hanyima. Ana mwe ya da mam mam mam. Mwe ya da mam mam mam. Mwe ya da mam mam mam. Ana damo yu. Zada kuma dani na nga mwe ya dani. Jabir sa wuda kuma wudi mbelanga. Tangura kam bara kinyi bishe mbela nyi hanyi ngale lo nyi na bone. Ai, aba famo yada. Aba famo li nyo. Ndo sano ma. Kani yoro woke. Mo nyo da bo mai. Gwada le mena bolem. Ami mama, ami mama ya. Mo le kama ba mondi. Zembano na mau. Na ngule zile sano mau yu. Mo gwa bota mo ya bokeo. Awa ya denda yi. Awo bara zure do ason gwere pe. Gwa ba yella na denda ka mo ka do ka denda mo be minti. Kumo benam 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 be. Ku gwa na mo miru ku mo mi ba mo beno ka mo na to kwa yi mo na ku jilli. Be ku gwa ba mo le na ai mo ya tu. Ku me mo ya to mo ji mo den le san no kurba le san no ji. Ku mo kurba le san no wo ya. Ba ka kurba le ya le bi lu yu jeme yi. Ge wa San Fran San Pedro ko ke. Kaya musto ge buru jilli. Bira wara prema dindare ganno. Mbara gwendora. Nabur kaba dinda woko e. Nso gwendo dunia dinda dunia ra. Nabur na gwen woko ra. Ko mo bo mo ba ba da na mo ko. Nyona na nga mir kilwan beno bero uta kare. Nyana na nga jina jen bero yi gos nga wa. Nga dra yi han bunna wa u. O yara karamai. Na si ajin na no katur ka yiri yiri kumbe yarpa. Katur ka kumbe ni bawo. Foka kan jana mo kumbe ni bawo. Oni kanne. Zimbir zin sama ni na uma ko tu yu ko ye konni kanne. Kino no ya ba to na ka oni kanne. Ara bala angano ngi biyu. Awi ka wanya. Iya dira jere ka bu yu ko tir jinnu yu kana biringa ka. Duk mobur mobur na na tu kana tu te. Amin na ka kontar jinwa. Dora dimbile bubu yawo. Do doma guraya. Da kare, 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 bara to ber wala wa kana lanno ki, anyro ki, na kuri ya bibi. Akaro miya, we kando mana furla, mi wile baling zidro na furla, wuzu wala mana da mana furla. Tara kon dirge na furla, na bazu dirge yuro na furla, do wa kon yuro na furyu. Na gur gare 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 ya, na bel wude mo kun nin kan yu. Na fi, ngamburi ya kate ada, na ngama to kudra malo, ko maganga dunga na do ima. Kazanga ya ye. Kumbur wi na nga ina bada. Eka na sa janda nga gungi go zimma na sigiri ma. Na sigiri damma. Na ga na sigiri damma, sigiri gungi go kongere damma. Janda nga gungi go zimma na sa janda nga yo tolo digi ma yo. Zemda nga nyoda na pelongeri yu na chira damma ni. Mwa longeri. Zemya. Maneri buriyu ka domi buriyu, bengu di busuk ni tange buriyu, awon le kani ka buri me kara, baban lo. Longeri inaya, ni mana nga aya na ga ga nga dunga na re nya na ga bata ya dama. Barma kiba donna, we ka domi guru hedi fucho. Bari guru hedi yu fucho yu, zobale ki, bisibi, zobale dende ni ya, lena nga bi, ambi sene der fucho yu, ana ina nga tana der na ganya, an zobale bo kan guru heu, na nga jina wo mutuna wuzi. Awo wene dumbuzi yu, yu tala pere, awo wa balla. Nuku nya kan wo ge kuna kaw yu kan dundo liji. Ma zira yenga na kama mere we ka dom bi zindu de batam ba ma ma nga zare na ra le sinu be da ya. Ya ba jimu semu ma nga zare na ziri ka ma ure. Lebele ma re duma kumpaina yu. Bumbiri ne butu. Adom no kura. Anene mbayai. Zaga lever dom. Bai, bai, bai lever dom yu. Ami berbu yella. Uganni bayina ajana sanabi de bersira zale gum faida. Mo kulle makara. Bijina ya. Awo man nerga wo te ala nangama bi, nangama bi, samo se nangama kan longeru, kuena wo mai, duku ngami de kana je, yo ngan nanga parma. Mui Adam. Mui Adam. Mui Adam, nga. Akan wami. Yo, yo, yo. Kwaye bawe. Yo, yo, yo. Aga wa me beru yer nya pu yer gum, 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 gum. Lo bi ya nsem sorma. Ami, kanne beru yu ba nya banne ka untu nya nyela. Bari mu kamba ka wondo nya nyara. Be ni ci padu nya mo nya sembe sorma. Nya sembe sorma tuti weri kuru bama. Nga mo ka ma bere wunju, bugo biye ndo teresi, awo yera puma. Wai, ai, zama ya. Bama, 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 bama na amba lidile dan, bama gung, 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 gung. Nga dunya zama ya, zema dala na yu, wa modama. Nubuti na duwa kadama, jenna bersi na yu, wa modama. Nubuti na bekam magaya un, sakmo bersi na yu, wa modama. Nubuti na bekasi bagi tanyurom, boro modama. Nubuti na bebero di wasi kunyitangam, boro modama. Ngai dona kuru bo bema, suru jaba gala. Bongura, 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 kargini, bongura biya. Tudure jaba du kawena, bongura, gani gota. Nabala, mun nya kawa bomba di, franeri pu. Mun nya kawa bomba di, franeri pu. Magota kale, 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 wa bizem nanga guni guji. Awa moya, awe ye bisimu ngada nanga mbiye. Wa bilonga ere, wa ye biseda nanga wa mbiye. Wo jingale wa bikinu ni bari benda. Wa ye simu nga wa mbiye. Wo jing wa biyo. Wo nya le zano ge wa balo, boro jiru i. Ko sikanga be oni nanga sirana, mbiye. Aga dawre, beru kana fum bake, amun bake, amuna fit bake, afitana bake. Na amburu ni la gano kufranere fu. Ama ne jana jana bi da bersira, el fora. Na amburu pu kanyamo. Kuma me ado ya, ama ne ni le tambarma, ama ne zare gomo ko kaira, le ware dumba fuera. Na pali ni tabe yu tangani, buru ni ta. Ma ampu ka ya wudi. Iba kanna ba na dema, azare kuma bu fere, iba kanna ba na dema. Ma bisi kana buru bersima. Aka karoge, were na dabu ba, were ni ya min kunde bonni. Nuna bi kondar wa winda, gwana wiyumilla, nawo dante winda, gwana wiyumilla, sanore nyanta. Gwana wuyumilla, nyona pinore nyanta. Gwana wuyumilla, nyana nanga anyanta. Gwana wuyumilla, kanjiri yoro mbartaw. Gwana wuyumilla, belim guru yoro. Na guru yoro ndi kiri wum. Na kawu ya so beru fo. Gwana wuyumilla, ebrdo. Wasu be yata nyamula. Kuna guru illa ganno gino, kuna ere pomu nya se surna. Nya wa woye. Mbai sababu ya. Mbai sababu ya. Soben no mare la ko illa ganno kumbu burimbi kayo kaya pubuta. Ngabana ba beru buma. Ko beru yura kana paroti. Soben na yirga nyanta tami andiri doi. Nyona tami andiri doi. Ana do nya fu ya lai. Zare ko nyure le kan buri yu. Jene be nyure le kan buri yu. Ma beni be ka do mi dan le kan buri yu. Be ka ya wodan le kan buri yu. Kar nyure bu yu andiri do. Sana bo ya bi ye tem ya bi ye. Wo babu. Yo, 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 yo. Ay, yalla. Won pernah na u yalla, kanori yalla, temi yalla. U kamane koma o nai. Won bara gwe na palgare yu, u ka wata domo koma o nai. Won bara gwe na gare gare, u ka magaya o koma o nai. Won bara gwe na u yalla, u kamane re koma o nai, ku jinji. Zale goma umene na shefon yu. Yo, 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 yo. Mumiga. Ganduro gada kami bake. Alon, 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 yawon sundo le fongo tani. Wani kaya ku yede jili. Wala yanga mi bama. Boni kar yoro yanga mi ba ma botal tini. Ayi won ne ngan wo kunte. Wo go guru nyan na do. Sana liku amba botal tini mi ba ma. Alon la lon la lon la. Me wo ku ibi suro bille. Woyo. Yamba sibibi. Agun melete biribi. Ama moji mo dunya yono mona panna ke totare. Biza ga wa akanni. Lano denda bonni yala mona denda na bolle totare. Bulle ga wa akanni. Bumure biru modri yama.